Oke teman-teman, balik lagi di channel Rumput di dimana di video kali ini gue mau nge-review ataupun memperlihatkan rumput Jepang yang pernah gue tanam sekitar 2 bulan yang lalu, karena ada beberapa orang yang nanyain uh, dari video sebelumnya yang video menanam rumput Jepang. Uh, mereka nanyain mana nih, rumput Jepang yang sekarang? Gitu. <tuh> nah ini adalah rumput Jepangnya teman-teman. Nih. ini udah tumbuh ya teman-teman meskipun belum penuh ya belum belum apa namanya ya masih terlihat banyak tanah kosong ya tapi kalau dilihat secara pertumbuhan kan, ini tumbuh dengan baik ya tapi biasanya permasalahan yang sering muncul tuh ya kurang lebih ini rumput-rumput liar lah ya. ataupun gulma ya gulma ataupun rumput liar nih ini gulma nih kecil-kecil nah gue juga mau kasih tahu bahwa rumput Jepang yang gue tanam ini membutuhkan kurang lebih tiga minggu kalau nggak salah ya, kalau nggak salah ya tiga minggu untuk bisa memunculkan akar-akar yang berada di dalam tanah, uh, maksudnya batang ya, batang-batang yang menjalar, ini seperti ini. Nah, ini untuk bisa memunculkan batang-batang yang menjalar seperti ini tuh kurang lebih tiga minggu lah. Menurut gue, tiga minggu itu waktu yang tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat juga untuk rumput yang ditanam tanpa pupuk. Dan kontur tanahnya ini sendiri kering, ya teman-teman, kering dan keras, tapi tetap tumbuh dengan baik. dan gue juga mau menjawab beberapa pertanyaan dari teman temen yang bilang bang ini kok tanamnya kok agak jauh-jauh sih berjarak gitu jaraknya agak jauh dan kenapa digali gitu ya kalian bisa lihat di video sebelumnya karena gue nanam itu digali dan jaraknya itu agak cukup jauh dari sini sampai sini nah gue mau ngejawab yang pertama itu gue memiliki keterbatasan dalam jumlah rumput jepangnya ya makanya gue nanamnya itu agak berjarak gitu loh itu nah yang kedua kenapa gua gali karena pada saat itu di video sebelumnya gua motong rumput jepangnya ini dari sini ya kayak gini dipotong-potong nah itu gue cabut nah tanah yang di bawahnya itu itu kebawa ngikut gitu. jadi itulah kenapa gua gali ya, teman-teman gua gali biar apa biar ngepas sama permukaan tanahnya gitu aja sih sebetulnya simpel dan untuk cara apapun sebetulnya sah-sah aja asalkan tidak mengganggu pertumbuhannya selagi itu bisa tumbuh dengan baik ya sah-sah aja menurut gua gitu dan di sini kalian juga bisa lihat kenapa ada gua nanam rumput Jepang di pot ya kenapa nggak di tanah langsung nah pertama kalau gue tanam di sana takutnya gitu diinjek-injek lagi gitu karena proyeksinya atau rencananya rumput Jepang yang ada di dalam pot ini gue siapkan untuk mengganti rumput bermuda yang ada di sini ya teman-teman. Nah nanti rencananya rumput bermuda ini akan gue ganti dengan rumput Jepang ya karena kalau ngambilin penyebaran dari rumput Jepang yang itu itu ya lama gitu loh makanya gue tanem atau gue budidayakan di dalam pot gitu karena ya karena kalau dalam pot ya bisa dipotong-potong kayak di video sebelumnya gitu loh ya barangkali videonya ini aja cukup sampai sini jika kalian punya masukan ataupun kritik ya silahkan komentar di kolom komentar dan jangan lupa like video ini, dan juga tolong subscribe channel ini agar lebih berkembang dan juga lebih bersemangat bikin kontennya. <laughs> Oke, okay, terima kasih telah menonton, sampai jumpa di video berikutnya.